Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to sa tong mga personal na pamibi as in kahagadan, as in ang mga minasunod. Pasasalamat sa mga biyayang na ako ni Naceli Delgado, Doti Monte and family, Nene del Rosario and family, Rosala Plandes, De La Viña family. Pasasalamat as in petisyon ni na Lorena Evan Rubio and family, Lorraine Ivana Clarete and family, Lorraine Evanine Eifert and family. Para sa Diyos no natabang sa pagsasadiri dolot ni Nene del Rosario. Para sa pagpasa sa board exam ni Paulo Tableso, dolot ni Nene del Rosario. Para sa mabilisan na pagrahay ni Lawas, ni Nakaridad and Kelvin Lagumbay, dolot ni Dote Monte. Para sa kalagan mga minasunod, ni na Virginia, Manuel, Salvador, Lionel, Renato, Romeo, Miriam, dolot ni Ineng Lumbria, asin sa kalag ni na Marciano, Delphine, Oseas, Pantaleon, Reynaldo, Anacleta, Jaime, asin Antonio, dolot ni Nene del Rosario. Ngunyan iyo ang ika-25 Domingo kan ordinaryong panahon. Ang Diyos, iyo ang nagwawaras kan mga biyaya para sa mga nangangaipo. Pano siya nin karahayan, asin mauot niya, ang gabos madara sa kaligtasan. Sa mga gibo kan Diyos, igwa kita nin mga kahapotan. Dain yato urog na nasasabotan. Alagad, tunay mananggad, na ang Diyos ang mas nakakaaram kung ano ang dapat nagibuhon yato. Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, formador kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Samuyang tahaw, kaugmahan na laing makakahanan, kami sa imo pinapuli. Unganin pagtiripon, ni mga sa imong harong, pagtubod niya mo lugod margaron, ikaandang nakamit ako. Punan po niya to sa toyan selebrasyon sa ngaran ka nama, kanaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig o kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa ido mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa ido mga tugang, na ako ipanibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayarak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Ang mayroon ka, katuwang ng mayroon ka. Kamurang bayan sa Diyos sa itaasan, asin sa dagat katulungan, sa mga taong bayan ko. Ginoong mawili ka, Ginoong yawin ka, sinasambawin ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka, huli ka, nagulong kamurawayan, kagurang na Diyos, Hare ng himnon, Diyos Amang makakamhan, kagurang na Panginoong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero ng Diyos, Aki ka naman. Ikaw na nagpapara ng mga kasalan kan kinaan, kaharapin kami. Ikaw na nagpapara ng mga kasalan kan kinaan, ako ang sa mong pakinahera. Ikaw na nagtutupad sa to ka naman, kaharapin kami. Ikas na ang banal, ikas na ang katurangan, ikas na ang lubog, kalangkang. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na nagtugdas kan gabos na pagbuot kan banal na tugon sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa, itugot mo sa mo na nag-uutob kan sa imong mga tugon na magkanigong magkamit kan buhay sagkod paman. Huli kay Jesucristong gagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kanta taramon. Matukaw po. Ang Diyos orog na halangkaw sa satuya. Alagad orog man siyang harani. Dapat makanood kitang maghiro, susog sa saiyang kabutan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Hanapa ang kagurangnan, mantang makukua. Apodi, urawang harani. Bayaan kan tampalasan ang saiyag dalan, asin kan tawong daengdig data, ang saiyang huna-huna. Balikan ang kagurangnan na maheherak sa iya. Ang satong Diyos, tamayaman sa pagpatawad. Tabako kong kaisipan ang sa indong kaisipan. Asin bako nindong mga paagi ang sakong mga paagi. Olay kan kagurangnan. Tasriring na halangkaw ang langit sa daga, halangkaw man ang sakong mga paagi, sa saindong mga paagi, asin ang sakong kaisipan sa saindong kaisipan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Ang kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya. An kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya.
Gabos na aldaw, uumawon ta ka. Asin uumawon ko an sa imo ngaran. Sagkod pa man, asin sagkod lamang. Dakula ang kagurangnan, asin inuumaw na gayo, asin ang sa iyang kadakulaan, mayong karurupan. An kagurangnan, harani sa gabos na minaapod sa iya. Maugayon asin mahihirakon ang kagurangnan. Halaba ang pagkamatinios, asin dakula ang karahayan nin buot. Marahay ang kagurangnan sa gabos, asin mahihirakon sa gabos niyang gibo. An kagurangnan, harani sa gabos na minaapod sa iya. Suripot ang kagurangnan sa gabos niyang gawi. Maimbod sa gabos niyang gibo. Harani ang kagurangnan sa gabos na nag-aapod sa iya sa katotoohan. An kagurangnan, harani sa gabos na minaapod sa iya. Para kay San Pablo, sa pagkabuhay, magsasarig asin maglilingkod siya kay Kristo. Sa kagadanan, makakaibanan niya ang kagurangnan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, mapapadakula si Kristo sa sakong hawak, sa buhay man o sa kagadanan. Tasako, ang pagkabuhay si Kristo, asin ang pagkagadan, pakinabang. Alagad kung ang pagkabuhay sa laman, magigi kong mabinungang gibo, dai ko aram kung arin ang pipilion ko. Naiipit ako kanduwa. Maot kong maghali, asin makaiba kay Kristo, taiya ng God ang orog na marahay. Alagad ang pagpawalat sa laman, orog na kaipuhan para sa karahayan nindo. Alagad makikihimanwa kamo na maninigo sa Ebanghelyo ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Nasasari sa iyang tataramo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susug kisan Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip ni Jesus ining parabola sa sayang mga disipulo. An kahadean kan langit arog sa tawong may sadiri na pagkaagang amay luwinawas sa paghanap nin mga trabahador para sa sayang ubasan. Kan makasundo niya ang mga trabahador na sarong dinaryo an aldaw, sinugo niya sinda sa sayang ubasan. Pagluwas na mga alas 9, nakahiling siya nin iba na nakatindog sa saudan mayong gibo. Sinabihan niya sinda, magduman man kamo sa ubasan, asin kun ano an matanos, itatao ko iyan sa indo. Asin nagduman sinda. Pagluwas giraray mga udto, asin alas 3, naggibunin siring naman.
Maalas 5 na, nagluwas siya asin nakasumpong nin iba na nakatindog man. Ang sabi sa inda, "Taano ta nakatindog kamo, digdibilog na aldaw, mayong gibo." Nagsabi sa iya, "Huli tamayo nin nag-alok sa mo, magtrabaho." Ang sabi sa inda, "Magduman kamo sa ubasan." Pag sinarom, nagsabian kagurangnan kan ubasan sa iyang tumatawo. Apudaan mga trabahador, asin bayadi poon sa mga huri, sagkod sa mga enot. Pag-abot kan mga naalok, mga alas 5, nag-ako sinda nintig sararong dinaryo. Pag-abot kan mga enot, naghuna sinda na mas dakulaan sa indang aakuon. Alagad, tig sararo man na dinaryo an sa indang inako. Pakaako naggurumod-gumod sinda tumang sa kagsadiri na ansabi, "Ining mga huri, saro sa ng oras na nagtrabaho, alagad ipinantay mo sinda sa mo na nagtios kan gabat kan aldaw asin init." Alagad nagsimbag siya sa saro sa inda, "Katuod, dayta ka ginibuhanin sala, bakong nakipagsundo kasako sa sarong dinaryo, kuahaan sa imo asin puli. Buot kong tawan an huring ini kan siring sa imo. Tano ipinapangalad sa ko an paggibukan buot ko sa mga rugaring ko. Nauuri ka, huli ta ako matinao. Siring an mga huri maiinot, asin an mga enot mahuhuri." Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. May mga tao daw na dai naiinggit o nauuri. Maraot daw na ikumparaan sa tong sadiri sa iba. Ano ang Kristiyanong paghiling sa mga naaako kan ibaan biyaya, nagarubaga dai sa to itinao o itinatao, umayo sa satuya. Igwa po nin sarong istorya, nin sarong ama. Ngunyan sinabihan siya kan sa iyang agum, "Kung may magbakal ngayakan harong ta, naan kantidad 40 milyones, ipapabakal mo." Sabi kan sa iyang agum na lalaki, "Ay siyempre, gana na nga kitang maray kayan, an kantidad man sa nakan sa tong harong nasa 10 million. Gana na nga kitang maray." Kaya, pagkaaga, igwang nagbakal kan sa iyang harong sa kantidad na 40 milyones. Pagsunod na aldaw, nabaritaan niya na itong pagtaraid niya, na ang kantidad kang harong nasa 5 milyones, 3 milyones, asin sarong milyon sa naan kantidad. Binakalman kan siring na nagbabakal kan harong nin 40 milyones. Ano? Aapudan mo ang nagbakal, asin sasabihon mo, "Ano man ta, pararehasaan pakabakal mo kan harong mi, na mas mahal si harong ko." Baka sabihan ka kan nagbakal, "Ano ang pakiaram mo? Kung gusto kong bakalon ang mga harong na yan sa halagang 40 milyones, inggitero." Sigurado kaparehas ini kan namatian kan mga nagtrabaho sa parabola kan sa tong ibanghelyong ngunyan. Nadaya kami. Unfair. Bakong patas. Kung aapudan mo ang nakabakal, kay tong harong, iyo iyan ang sasabihon sa saimo. Anong pakiaram? Siring man sa Ebanghelyo. Saro sa mga ugali tang mga tao na dapat bantayan,
iyo ang pagkauri o pagkainggit. Kitang pating mga Pilipino, habo ta na kita nasasaruan. Siguro, bakong makatarungan sa satong paghusgar ang ginibo kan nakabakal kan harong o kan may sadiri kan ubasan. Arog man kaini ang pag-iisip kan Dios. Sabi nga ni po baga sa enot na babasahon, tasiring na halangkaw ang langit sa daga, halangkaw man an sa kong mga paagi sa saindong mga paagi, asin an sa kong kaisipan, sa saindong kaisipan. Imbis na mainggit ang gusto ni Dios sa satuya, iyon na kita magin mapagpasalamat sa gabos na biyaya na itinatao niya sa sato. Dahil mo pag-isipo na mayaman ang kataid ninyo. Dahil mo man pag-isipo na mas madunong ang kaklase mo, o mas magayon o gwapo ang sa imong amigo o amiga, o mas talented ang sa imong tugang, hilingon mo ang sa diri mo. Tamahihiling mo na itinatao man o itinao man sa imo nin Dios ang mayo sa sainda. Dahil niya to nahihiling kun ano ang igwa kita na mayo sa iba, ninhulita natatahuban ini kan sa tong kamautan na dapat kita mismo igwaman kan mga yaon sa sainda. Halimbawa po, ang sarong pobre na nagmamaut na magkaigwanin mansyon, dahil niya nahihiling na igwa siyang maugmang pamilya. Alagad itong naka-star sa mansyon, sulo-sulo, ang kaibahan, puro katabang. Dahil niya nahihiling na igwa siya, na minamaut man kan taong pinag-aarangan niya na sana igwaman siya. Mga tugang, dahil kita lugi, dahil kita dinaya, magpasalamat kita, patalubuon, asin pagyamanon niya to ang regalo na itinatao niya sa satuya. Urog sa gabos, gamiton niya to ini para makatabang sa satong kapwa. Namumutan kita nin Diyos, dawa si isay kita. Ang Diyos matinao, nagtataonin talingkas asin susog sa pagkamuot. Kita man ang mga tao baliktad, maimot, nagbibilang, asin igwanin pagdududa kung magtao. Sa pagmati ta, perming dapat paboran kita kumpara sa iba. Garo baga itong permi kitang entitled na sinasabi. May kasabihan na, if you compare yourself with others, you may become vain or bitter. For always there will be greater and lesser persons than yourself. We miss the point when we focus on our gifts and forget the giver of our gifts. We also miss the point when we focus on our fellow recipients of gifts and forget the common source of our gifts. Mga tugang, ang sarong tao na inggitero o inggitera o itong nauuri, bakong maugmang tao. Asin permi siyang igwang rason tangani na kaurihan an iba, puon kan ini mamundag sagkud sa magadan. Magtiwala kita sa kadunungan asin pagkamuot nin Dios, asin mawawara an satong pagkaara o pagkauri sa iba. Someone said that happiness is not a matter of altitude, but of attitude. Ano-ano ang mga attitude na nakakapaugma sa tao? Asin nakakapamati nin kapanuan. Ini an maawot na itao, asin itukdo sa satuya ngunyan. Enot, ang pagpasalamat. Totoo, gratitude is the best attitude. Ang tawong mareklamo asin nagugurumod-gumod, sarong miserabling tao.
Huli ta siya, nakatuon sa nasaan atensyon sa mga bagay, mga tao asin sitwasyon. Magin mapagpasalamat kita, asin magin maugma. Saro pa, an pagtaunin pagkamuot. Love not only makes the world go round, it also makes the world go on. Bugtakan tanin pagkamuot an gabustang ginigibo. Gurano man inikasadit, asin makakakoa o makukoata an kahulugan asin kagayagayahan sa satong pagbaklay sa buhay. Sa kada pagtrabaho kan satong mga kamot, girumdumon ta na laagan nin pagkamuot. An panghuri, magindulot kita. Be an offerer, not an offender. Idulot niya to, an aral daw niya tong pagkabuhay sa Diyos asin sa kapwa. An ano man na idinudulot sa kagurangnan, sarong sakripisyo, nagiging ining banal. The more you offer, the more you become lighter and happier. Kung ang Diyos nagiging urog na matinao, nasa sa iya iyan. Kaya nga ni nadangog niya to na taano ta ipinapangalad sa ko an paggibukan buot ko sa mga rugaring ko. Nauuri ka, huli ta ako matinao. Imbis na magparareklamo, saka magpara ara o kaaraan ang nahihiling ta sa iba. Kung ano man iyan, mas marhay pa natawan tanin atensyon kung paano ta mapapatalubo, asin mapapagyaman an igwa kita, asin kung paano man kita makahawa sa satong kasakitan, asin mga kakulangan. Sabi nin sarong negosyante, nahali sa kadaihan, sagkod na nagin mayaman. I wasn't born with a silver spoon in my mouth. So I worked hard to put one there. Girumdumon ta mga tugang, kun ano kita, regalo ininin Diyos sa satuya. Asin kun gurano kita karahay, iyo man an satong magiging balaog sa Diyos. What you are is God's gift to you. What good you become is your gift to God. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako Sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Heso Kristo, bugtong na aki kan Dios, asin namuda gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangaki daili na lang, saro sa pagkadiyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. At sa iyang kahadean, daing kataposan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama, asin kan Aki. Sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagdaram sa paagi ng mga profetas. Asin sa saro,
banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay na maabot na panahon. Amen. Pinakusugan buot kan marahay na bareta naan kagurang nanharani sa gabos na nag-aapod sa iya. Darahon niya to sa langit no na amaan sa tuyang mga pangangaipo na may pusong naglalaom. Sa lambang pag-arangan sa tuya pun simbag kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang gabos na pinagkatiwalaan, nin katungdan, na maghulit kan tataramon kan Dios, magdanay na makusog asin maugma sa pagharubay kan katotoohan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, kita maging bukas ang isip asin ang puso sa mga pangangaipo nin kapwa, dangan mabuhay na maugma asin matinao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nawaranin trabaho, dai mawaranin paglaom, na makasimbag sa mga pangangaipo nin sa indang mga familia. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, asin ang mga maedad na, makamate nin ranga asin kaginhawaan kan Dios, sa pagmakulog kan mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, asin ang mga nagsasakit, mapaginhawa, huli kan pagmakulog, asin pagmangno kan sa indang mga familia, asin katood. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no nama, tabangi kaming magdanay sa pagpasalamat sa mga day mabilang na balaog na iwinaras mo sa mo. Gibuha kaming dayupot sa lambang saro sa Espiritu nin pagkasinarabutan, asin pagka minuruotan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matukaw po. Thank you po. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, makakumanlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, kaugaying ako ang mga atang kan sa imong banwaan, tanganing ang mga pinapahayag ninda sa maludok na pagtubod, makamtan asin ninda,
sa mga sakramentong langit nun, huli kay Kristo sa maong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan na dayong kasagkoran huli kay Kristo na samong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao, sa pagtios, pinara niya ang samong mga kasaalan. Sa pagkabuhay, liwat, hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na dayong kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya, kaibakan kadakol-dakol na angeles asin santos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. maluhod po. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bonkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurang na Jesu Kristo. Kansya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binak ini, sinitinaw sa iyong mga disipulos, na sabi, magako ka magabos, asin magkakan ka ini, taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man inkali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos na sabi, magako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagada asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sinkan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero, siring man. Girumduma sa imong pagkairakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglahom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami,
Tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Dios, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kay tupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kaheras kan buhay na dayong kasagkuran, mag-umaw asin magpamraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, sin kay bana sin sa saya sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami gurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninungan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaw asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan ni tinataw ko sa indo. Haray paghilingan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan.
ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa inyo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Yes. Maluhod po. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, hulikan mga danay na tabang, kaugaying bangunon mo, an mga binago mo sa imong mga sakramento, sa paagi kan mga misteryo asin pamuhay-buhay, tanganing makamtan mi an bunga kan pagtubos. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan niya to ang satong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Thank you po, Father. Ang satuyang Mass sponsor, Absalon Abio and family. Ang mga akolito, ang nagbasa asin ang ministro laiko. And since Indo po gabos na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-aire kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge Channel 9 asin sa PBN Broadcasting Network o KFM. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender ng Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, sin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos Diyos. maraynal daw po sa inugabos mga tuga. Diyos maray daw po. May the tribute of my humble ministry be pleasing to